بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم. O maremu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. O wa Alla tigana, a ke Alla do tiganden su ka humanten nan xawa. O wa neeman do kisiyen muruna maxa, a na gabondo annabi ɲimmen kamma, fare Muhammad. A di dunkonun di kapallenmo do sere su ga toki do faren killen ŋa. O wa murunu Allahu subhanahu wa ta'ala maxa, a ga no kahu faren jaman ŋa. O wa murunu Alla maxa, a ga na xeeri ɲango dangani duna a do alqiyama. O wa murunu Alla maxa, a ri no lagarun surondi. Ya Rabbi, a ri no lagarun surondi. Ya Rabbi, a ri no jiri tuwaxu mun nahante, tuwaxu barkante. Ke be be go nahana duna a do alqiyama. O wa murunu Alla maxa, fare Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Alla ga na xanuyen sabatindi o maxa. No ɲa a sunna ke tokkano ŋa. Ya Rabbi, no ɲa sunna ke demandano ŋa. Allahumma amin. O maremu, Darul Qur'an wal Hadith ndaxan kamma, o daxa susu ko humanten kuɲi ti silamaxun kuɲinden ŋa. O daxa susu ko humanten xanta ti maremaxun xantanden ŋa. O da muru Allahu subhanahu wa ta'ala maxa, a ga na xeeri ɲa o daxa dangani a ga duna bange su yi. O da muru Alla maxa, Alla ga no daxa kisino daxa tanga, o ga duna noxu su yi. Daxa su o sexande ke ga kiɲono ŋa, o da susu ko humanten kuɲi, na Alla ɲaga, na Alla ɲaga, Alla ga na barke ro daxanu ku di, Alla ga ni ɲa silaminun na hahoyi, Alla ga ni ɲa soninkara na hahoyi. Ya Rabbi, Alla ga ni musu ɲa o susu ko humanten dangani arjanna loyen ŋa. O na daxan xirisun kuɲi, daxan xidmandano, daxan terinkanda ɲugonda yaxare, o da be susu ko humanten kuɲi, tanga xatinga, an ga noxu be be so duroxote yimme dangani, a ri na xeeri ɲa o su ko humanten dangani. Allahumma amin. O maremu, o da me ɲi o wala hallaqen ŋa, ke ɲa ga ni lenki tenen kota ke yi, ke ŋa ni sabanpana 13. Sabanpana 13, fare li Madina, 1438 ndi, ke ŋa gemme avril xason 10, miladiya 2017. O da me ɲi o wala hallaqen ŋa, ke ɲa ga ni fare Muhammad sallallahu alayhi wa sallam a siran ŋa. O maremu, taxu hamante ke, o ɲoga kamma nan sehe faren kaɲa kamma, faren fatiyen palle sallallahu alayhi wa sallam, faren kaɲi kammo. O maremu, o ɲoga sehe faren ɲa kuɲugunun kamma, radiyallahu anhunna jami'an wa ardahun. O da digamen jeppa o ma Khadija yi, Khadijatul Kubra bintul Khuwailid, radiyallahu anha, na hata toxonda, kemre ŋa ga tuiti fasanguntaxu be me katti a ga don silamaxun da, a silamaxun, Allah wara ga yaxin Allah faren ŋa, sallallahu alayhi wa sallam. A do Allah faren na metu kan moxo, na yaxu ke ɲa kan moxo, se kun su komanten kamma, mallimu be menu na kiti do me naxa, radiyallahu anha, o se kun kamma, na Allah wara fatiyen ŋa, faren ga suno moxo be me, o da ken katu kun ɲugoni mpo barakatun ŋa. O ga dangi ken ŋa, o ri kiɲe, o ma ken ŋa ni Sauda binti Zam'a, o da Sauda xa xisan koni, na ho ka tarixun di, kemre ŋa, a ga yaxi faren ŋa moxo be me, katta ga yaxi Allah faren ŋa, ga ɲi moxo be me, a yaxi halle ga ɲa moxo be me, o da ken katu kun xa yugonu ŋa. Ken palle o ri kiɲe, o ma Aisha radiyallahu anha, Abubakar Siddiq le ɲaxare, o da ho ka xadi, kemre na hata bangeyen ŋa, a ga da xori haba maxa moxo be me, a di ma kara, kemre ŋa, o da ho ku kunni magani yaxi Allah faren ŋa, sallallahu alayhi wa sallam. O sehe o ma Khadija xa kamma radiyallahu, o ma Aisha kamma radiyallahu anha, a haqilen xore, a toxun xore, a ga ni toxun sanqini moxo be me, kemre ŋa faren ga fati na toxo moxo be me, a ma ga fati waxati be, a haba ga fati waxati be, o ra ku ɲogonun koni, o darsu hamantondi. Ken palle, o ri kiɲe, humin be ga ni Hafsa, ken ŋa ni muminun may, Umar bun Khattab le ɲaxare, o do ko ken xadi, a ga ɲaxa yaxi sere be nan xaso, ken palle, a ga yaxi Allah faren ŋa moxo be me, Umar bun Khattab me ga naxani sitiye be ɲa, na yigu sire muri, i ri ɲaxare ke dangani, ma ga telle kiɲe Allah faren ɲimme, sallallahu alayhi wa sallam. A ɲan palle na koy Abubakar Siddiq ya, na koy Usman bun Affan ya, kun su ga jabu be menu koni, himinu be me ga dangi do me naxa, kemre ŋa o da ken kiɲe kun ŋa, Hafsa ga radiyallahu anha, faren ga yaxi moxo be me, a ga ri waxati be ken na ɲi, a ken ɲa do Aisha ntintame lemnaxun di, kemre ŋa me futunde ɲi do me naxa honne, bari ntintame, kemre ŋa an ga ni hayi, i hawanu xan soro xoro ɲeyi, i wa me pesene, kemre ŋa o da gore ɲa katti ku ɲogono ŋa, radiyallahu anha wa ardaha, na lumba kiɲa ma fatiyen ŋa, o do ko kundi. Ken palle o ri kiɲe o ma yi, ken ɲa ga ni Zainab bintu Khuzaima al-Hilaliya. Zainab bintu Khuzaima al-Hilaliya. O ti na ke ya xiri nanti Ummul Masakin. Ke yaxare faren da ke ya xina xiri nanti Ummul Masakin, i ra ke jammu ra yi gelli silamaxun kaniya. Sere a ɲi, a ɲi hinnene, sakkati miskin do tampinto. A ɲi kun mulla moxo siri, a ɲi hinnene moxo siri siri, a ɲi haqilinto xidi, mi ga xiri nanti miskinun ma. Ken biren ŋa, a xa ga silamaxu moxo be, a di kine ga ɲi moxo be, ken ŋa ni Abdullah bun Jahshi ya. Ma Abdullah bun Jahshi ga telle Seydin Buraxu, faren ga yaxini hinne sabu da ŋa ni, o ra ken katu kuncu xo gabe yi. Yo ga na ko nanti a ke ɲa ma wu kita faren ɲa kundi, a yaxiyen palle. O ra ken kati ke ŋa dersu hamante ke, na ko nanti a yaxiyen da fatiyen naxa, a ma lato me a ga wuce be bira ken do na kun ko o taxe hamantondi. O ɲo ga sigi ke a kamma, o da Ummu Salama xa qisan koni. Ummu Salama, ken ŋa ni Hind binti Abi Umayya, o da xa qisan koni. Ummu Salama, o ta yaxinte ɲi Abu Salama yi, ken bire hijira ɲa na daga Habasha, Alla da a warjaxa leɲugo na toxo ke hijira killen di, ken ɲa ga ɲa Salamata ke. Ken bire ŋa, i kuton tata da ŋa ni Ummu Salama, i da kina kinanta Abu Salama. O da ko nanti, xanu be ga ɲa di kiɲa ke naxa, o sehe kun kamma, i xanuyen da kiɲe degere yi me ga sappene me da ŋa nanti ŋa na kara, maxa yaxare yaxin palle, an xa ga na kara, an xa nta yaxini goyi. Mani sabu da ŋa na o na daga me ɲi arjana, o na le yaxini me ɲi arjana noxondi. Yogo da ko nanti kinen fati waxati ŋa da mura maxa nanta ɲaxi goyi, yon xa di kitten ŋutu na Alla ɲaga, nanti Alla ŋa na kara, an na warjaxa i goyi, i goyi be ga nta sinondini, i goyi be ga nta torono, i goyi be ga ɲaxalindi na ga demana na warjaxa ke ɲa yi. Wa a da Alla ga ri yaxini Alla faren ŋa, sallallahu alayhi wa sallam. Xibaru be nu ga dangi kundi, o da kundi wonun po buraxatun koni, ken biren ŋa, a ga yaxini Alla faren ŋa, len pakke be ga ɲa do Abu Salamata maxa, o da kun kono taxu hamantendi. Ko menu ga koni, ya Rabbi, arni toxo haqilundi. O arni ko menu ga koni, a kon moxo siri, Alla ga na ken na wendin ke da ŋa ni, Alla ga na fami ɲa ke da a kun su ko humanten da ŋa ni. Na golle ke ɲa golle xalasunten ŋa, na musu su ko humanten da ŋa ni arjanna loyen ŋa. Allahumma amin. O maremu, ke a ɲi faren ɲa ku be menu ga di koni, o sigi yaxarun karagi a kamma, yaxaru karagi. Lenki, nan to o sigi yaxaru tumi a kamma. Lenki o wa gilli, ke be ga ni Zainab binti Jahsh. Faren ɲa kundi, Zainabun toxonu hilla ɲi faren ɲa kundi. Zainabun toxonu hilla ɲi faren ɲa kundi. Xo hanan ni Zainab binti Khuzaimata, a ken ni Hilaliya ɲa ti min Bani Hilal. Hillandin ni Zainab binti Jahsh. Zainab binti Jahsh. Ken biren ŋa, a ken ni Khuzaimiya ɲa yi. A ken baka Bani Asad bin Khuzaima al-Asadiya. Ken di hilli ni. Ken ba o ɲo ga sehe wana be kamma ken ni Zainab bint Jahsh ya yi. An nanti o ɲo ga sehe Zainab bint Khuzaima kamma al-Hilaliya. Lenko ga sehe me kamma ken ni Zainab bint Jahsh ya yi. O maremu, a kon moxo siri arna ken noxondin ke da ŋa ni. Golle ke na ɲa golle xalasunten ŋa, na musun su ko humanten da ŋa ni arjanna. Zainab bint Jahsh bun Ri'ab bun Ya'mar. Faren kagu ɲaxare ɲa ni ke yi, radiyallahu anha, ke a ni yaxari ɲerundin ŋa. A toxo ni Zainab. A haba toxo ɲa ni Jahsh bun Ri'ab bun Ya'mar. A ken baka Bani Asad bun Khuzaima di. Faren kagu ɲaxare ke Zainab, a ma toxo ɲa ni Umaymatu binti Abdul Muttalibi, ke ni faren bayi ya yi. Ken di, ke yaxare. Ken ŋa ni Zainabu yi. A ken ni faren ɲi me bayire ɲaxare ɲi. Faren ɲi me bayire ɲaxare ɲa ni. Faren bayi be toxo ŋa ni Umaymatu binti Abdul Muttalib. Faren kisma Abdul Muttalib. A ren ɲaxarundi. Le ɲaxare wa yi di ken toxo ɲa ni Umaymatu bintu Abdul Muttalib. Ken do ke Zainabu. Ken ɲa nda ke Zainabu sara. Ken di Zainabu ma, a do faren paba na habe. Ke Umaymatu, a do faren paba Abdullahi na habe, i su kisma Abdul Muttalib. Ken faren paba di bere ɲi, i bere ɲaxare ɲa yaxi ke yaxare, ken ŋa ni Zainabu binti Jahsh ke, radiyallahu anha. Faren da yaxi, qissa di, qissa be ga ri kiɲe kane. Zainab binti Jahsh, i wa ko nanti a bange, faren daga yi Madina nan same ken kane di 30 do sino 3 ya yi. 30 do sino 3. Ke Zainab, a gida ɲugo ŋa no ŋa tuyinten ni moxo siri, sirando, qissanun di, ken ɲa ga ni Abdullah bun Jahsh ya. Ken Abdullah bun Jahsh, a do Zainab binti Jahsh, i su na saxe habe. Ke Zainab kundu, a gida ɲugo ɲi mi, mi a ni Abdullah bun Jahsh ke. Abdullah bun Jahsh ke na gilli sere hano hano mi minu ga ro silamaxun di ya. Wa ga da gajan xoron dabari do faren batten ŋa, radiyallahu anhu. A ken toxo Uhudu gajaŋe ɲa di. Ke Abdullah bun Jahsh, I ga sere be menu kahu Hamza kumbanen di, a ken jaatini kuɲe di. A ken do Hamza, i su do kumbane a di Uhudu gajaŋen ga ɲeme. A toxo Uhudu gajaŋen ɲa. Ken di Zainab binti Jahsh gida ɲugo Abdullah bun Jahsh ke, ken do Hamza, i su toxo gajanbane ɲa di, i su ɲa seedun puronŋa Uhudu gajaŋen ɲa di, wa kummen ga jaabi, i su yanqa kumbane ɲa noxon di. Ke Zainab binti Jahsh, faren da ke muru Zaidu a danŋa ni. Zaid bin Haritha. O ɲa wara ko Zaidu qissani nan xaso, nanti Zaidi ni komeni. A ɲi Khadija maxa, biranbe a ga yaxi faren ŋa, Khadija da kini Alla faren ŋa. Khadija ga yaxi Alla faren ŋa, a da Zaidu kini. Wa Zaidu ɲa maxa ko i ri ɲugo ɲa. Kome ɲa ni yonka, a ɲa maxa ko i ri ɲugo ɲa. Faren da xanu moxo siri. O ɲa wara qissan ko nan xaso nanti a ha a soro li da batten ŋa. Yonka Zaidu da a xanun toxo do Alla faren ŋa batten ŋa bari habay. A ma duŋe telle bari silamaxu ŋa maxa keta nta murun sai kati kafiraxu ŋa. A ti a toxo do Alla faren batten ŋa. Ken ŋa ɲa faren da xiri nanti remme. Yo xa Makkanko ŋa tu nanti Zaidu, hari ga na faren ga da xannen pora na bo komaxundu kome ɲeni. Ay kome xase ɲeni. Kome horante. Ken bire wati nanti kike ndo kome ɲimi be horo, hore be ga ma ɲa kome. I kun ŋa, i kun ɲaxara ŋa le minta bana. Ken danŋa ni, fare a ga ke yaxari ɲaxuyi, faren daga do ke yaxare batten ŋa, ay me bayre me. Ken ŋa ni Zainabu binti Jahshi a daga muru a danŋa ni. A na ti, an ga ti xabila xoore ɲa, xabila xoore na ken pay ke. Kuraysi ganke ɲa ni, fare me bayre ɲaxare ɲa ni, i su xabila baane yi. Ken mana fare da ke muru Zaid danŋa ni, nanti i na kini yaxo ŋa. Fare ga da kati Zainabu ke na moxon ka danŋa ni, a ti ayi, i ken ta yaxini Zaidi ya. I ken ta yaxini Zaidi ya. Faren ta danŋa ni yaxi. Faren ta danŋa ni yaxi. Ken ŋa ɲa, a do faren toxo sehen ŋa tanni Alla da aya ɲankandi faren kamma. Nanti, وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. Nanti an ta xawa mumini go do mumini yaxare danŋa ni, Alla fare ŋa ni ɲamari tugu memme ni Alla fare, nanti i kun ŋi sugandinde ŋutu kendi. Yo xa sere be nda Alla di faren xa kuta, a kamanin sanku sankuye, ke be mbe bangante gani. Ken ken no kunne Alla faren ti yaxare gani yaxa ya, ke hay ɲamari ye ɲeyi. Ken yaxare ken ta xawa na ine tini hoto na su dabarini kendi. Hana ne yaxare ke maxa, i ke a dambe nan pungu ke dambe ŋa. I ke a na ke kamma, kamma ni ke a yaxinayi. Alla faren ga ta ɲaxa ya yaxinayi ya. Ken ŋa ɲa, yaxare ke ti, Alla faren na, ken ŋa ni Zainaba, ti Alla faren da sallallahu alayhi wa sallam, n ken tanken kutana hi su di an ga di ɲamartay. Ken di ŋa yaxine. A ɲa ke moxo di, fare, manin sigi fare ŋa daga ke yaxare muru Zaid danŋa ni, Zaid bun Haritha danŋa ni, a ga ni komo horantini. A da mura na koyiya, na koyi nanti, o ku an pasa ga kunŋa, o ku ni katigan kuɲa, a ku ni katigan kuɲa, ke ti silamaxun noxon di. Allan kanni ɲaana soron ŋa lamme kani. Zaidu ni Allan kanna na ɲi, mumini ɲa ni. Ken bire ŋa, na mi du hasu ke ŋa, ti bari a ɲi komaxun nan xaso baane, man xa tinkeni Quraysi ganke ɲa, o ku ni katini kun lo muɲa, o ku ni katinu ayi, a ku ni katinu ayi, ken bire ŋa ken ta silamaxun di. Faren da xanu da kiya bugunu soron do me naxa, nanti ken bire ŋa muminin sun baana, sirin ta hasu sire. Ke ga ɲa, faren da Zainabu muru a da ke moxo di, yaxun ŋa, Zainabu dinŋe yaxun ŋa. Zainabu dinŋe yaxun ŋa, yaxun dangi ro me naxa ke moxo di. Yonka, hadamaren me ɲi me moxon di. An ga na yaxun xoni ɲi do ke i do me naxa ke moxo di. Yonka, an ga na hayi, yaxare do i go moxon ta baana. A ga na yaxaren pakkeren waxati su nanti ko i ke wa n kamma haru honne. Yaxaren ga daga wari nanti i ke a nan ken do kammun naxa, a ɲa keta daraja ŋa ke da, a ɲa nabure ŋa ba, a ɲa haramporo ŋa ba, a ɲa damben karan, Alla ga ma ka hanga su, an do ke ɲaxare, Alla ga ma suturi su, a ga na me famun. Ken di, Alla du to tunkaxun di, yaxare ke a do Zaidu wa yaxun ŋa, yonka, a wa walli toujours nanti ko, a wa walli waxati su nanti ko, i ke a na Zaidi kamma. Ken danŋa ni, waxatunu, Zaidi ga humi me konna danŋa ni, a nta jugunu kulle gana. I gon xa, tabi'an di, a nta yaxare mulla, yaxare be ga ti wi nugunne ŋuta kamma. Saka tere be ga ni sere xoore ɲa ni Zaidi ya, Zaidi ni sere ya, sere be be, a bu qabila xooro ɲa di, harani a ra kutu ɲa nda kiɲa komaxun ŋa. Wa sere ya ni Alla faren xana ɲa ni. A ri kati Alla faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam, nanti ke hay moxo be be, i do Zainabu hay daga moxo ke be be, i ga nta me famunu xadi. I ya mulla i na Zainabu wara. I ke a ra toxo ke yaxun ŋa. Alla faren ti Zaidi danŋa ni, ittaqillah. Zaidi kanu Alla yi, wa an na ɲaxen tigiti. Ittaqillah wa amsik alayka zawjak. Zaydi maxa ɲaxe ŋa ra. Kanu Alla yi, an na a ɲaxe ke tigiti, maxa duŋe an ga ɲaxe ŋa la. Yo xa Zaydi da ŋari hi ke ga daga moxo be di, i ga do ke yaxare ra nta ɲaana do me ke moxo di. Ma hi ga daga ɲa waxatunu, i ga ɲamar xannu be menu kinna yi, an ta kun bagandinti yaxe ŋa. Ke ma i nan sanqi me yi, yaxun nan bogi do me naxa, ke ɲa nan pasunta, i ga daga me tanpindi yaxu ke noxon di. Yo xa fare ma duŋe a ni yaxe ke wara. A ma gemme fare ŋa na yaxare ke wara. Ken noxunne ŋa, a da ɲi Alla da wahi ŋa ra kati Alla fare ŋa, na ko nanti Zeynabu ga yaxu ke be, yaxu ke la ri bakka. Yaxu ke ya bono. Wo yaxu ke ga na bono, fare ɲi me san sage na Zeynabu yaxi. Ken xote ɲi Alla faren kamma, sallallahu alayhi wa sallam. Zaydu ni i ke renme ɲi. A xori ke a maxa, a noxo i renme ɲa. I ke an da xorondi. Ken na yaxare wara, i ke ɲilli ken yaxare yaxini, ken ni duna sorontini mani kendi. A di renme ɲaxe ɲaxi. Ken da ŋa ni, hi ke, a ɲi a ga n xoto faren kamma. Alla da aaya ɲankanda kamma, nanti, فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها. Aha. Nan samagen kane, ayan kammun da manu ko da ŋa ni, a ti, وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه، أو أنعمت عليه، أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه. Alla ke ayan kanda kamma. Nanti waxati be, an ga tini yemme nda ŋa ni, Alla ga neema gabe ɲa yemme ke yemme kamma, ke ŋa ni Zaydi ya. An ken xa yemme ga neema ɲa kamma, an ga da hinne na xorondi, an ga tini ke nan kanu Alla yi, an na ɲaxen tigiti. Wa an ga mula na ho mugundi, an da ho mugundi, an ɲonkini ke be mbe Alla ri na bangandiya. Ke be mbe kanne ŋa ŋa, yaxo yaxare ke yaxu ŋa na bugu an ken na yaxi. Wa Alla na ken bangandiniya. Wa an kanu soro ɲi. Soro na maxa daga ti, fare Muhammadu di renme ɲaxe ɲaxi. Ken digame konŋe an kanu ke ŋa na toxo, والله أحق أن تخشاه. Ken bire ŋa, Alla an xawa an nan kanai. Ken bire Alla an ti yaxaru ke yaxu ŋa bakka, a ga na bugu an na yaxiniya. Ken bire ŋa, maxa yelle soron digame su hayini ken di. Ken ɲamare ngiri Alla yi. Alla du toxo tunkaxun di, Zaydu do Zaynabu, i maxa kat nan toxo do me, yaxu ke la ri bonno i do me naxa. Yonka, munahiqinun xa wa taxendi Madina hakke ɲa munahiqin ŋa, i wa hayini keta. Biran be Alla fare ŋa na a yaxi, i wa gilli diga miso ŋa, a di renme ɲaxi ɲaxi. A renme nda yaxare ŋa ra ken da wutu. Fare ŋa ɲa kanu ke be mi a ma kite. Yo Alla da ko nanti a da i dan kun digamu, a maxa halla hayi kati kun ŋa. Alla du toxo tunkaxun di, yaxo ke la ri bakki do me naxa, fare ɲi me la gara yaxini ti Alla ɲamar xanne ŋa, فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها. Alla da Zaynabu yaxindi Alla fare ŋa, na sabu ɲa maniya, na sabu ɲa maniya, a ti, لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا وكان أمر الله مفعولا. Alla da ke ɲa na kite sabatindi. Kite be mbe ga ɲi no gilli na ganna bonondi. Wandiremme, an na ti ken na lemme ɲi. Ken ŋa na yaxare be xa kilanta ke ɲaxini, ken be ta Alla kite. Ken ɲa haxa bono. Ken bire ŋa, soro ŋa yi xote be kita ken di. Ken xote na ngiri bakkano ŋa. An lemmen ni an ga ke be mbe sara. Yo xa an ga na wandiremme wutu na xorondi. Ken ni an xorondiremme ɲi. An sira da ŋa ni ya, yonka an da nta lemmen kite ŋutu. Alla da aya ken kite be ga ɲi. Ken be ga ɲi do me naxa, Alla da ken bonondi. Ke moxo di, Zaynabu, radiyallahu anha, Alla da yaxindi Alla faren ŋa. Zaynabu ɲi wasono Alla faren yaxarun kutun ŋa. An ga ti yaxarun kutun da ŋa ni, a kun po ho be hayge kundu, a ga habano nda ga rondi yaxun ŋa. Yo xa i ke habano yaxu de. I ke yaxu, i ke hutun kati kampoto ɲeri kamma. Alla yimme andi i ke ro yaxun ŋa. Ken bire ŋa, i ke yaxun xibaren giri kampoto ɲeri a kamma na li. A ga di ke ta bana de. A ga kun paba nda yaxun ŋa. Yo xa i ke xalle. Aha. I ke hutun kati kammu ɲeri. Ken di Alla yimme andi i ke xalle ndabari kampoto ɲeri kamma na yanqandi rini. Ken bire ŋa, Alla fare sallallahu alayhi wa sallam, a da walima ndabari Zaynabu yaxun xibaren ŋa. Alla da Zaynabu warjaxa xa, a walima, a ma me suma bugu ya faren ɲa kun walimanun di. Waliman ni, an ga na yaxare yaxi, an ga yigande be sorono na silaminun xiri, i ga taxun na yiga. Ke yan xiri nanti walima, ken ni Alla faren sunna ɲa. Yaxu ŋa na ɲa, an na yigande xiri ndabari, an na soron xiri. Ken bire ŋa, silaminun na ri, sakati sere be menu ga ni miskinu ŋa. Ma ga ɲa banna duru ŋa de. شر الطعام طعام الوليمة. Ken ŋa noxu tana, ken kono ra ŋa no ŋa. Yo, xa an na soron xiri katte na yiga. Ken yigande, a yigande ɲa me ma bugu. Lanna ken walima daga ɲa ciyen do, ken bire ŋa, xo buru ɲa, yatin khubz. Ha? Ken biren ŋa, ken soron da ken ɲa yiga ken xallen ŋa. I da yiga mi ga haka na kuten toxo. Ken ɲa bane wali, a me ma ɲa yaxaru su walima ŋa, ken biren ŋa, a ya fare ɲa kundi. O ra ga honne be koni Zeynabu xisan di, a xisan gillen ni, a xa a xisan gillen ni. Ken biren ŋa, Zeynabu, Alla fare nda a yaxi ke moxo di, radiyallahu anha, ma yaxun ŋa, ma faren ŋa telle fati, faren fati na toxo yaxu ke. Zeynabu, sere ya ni Alla da xa ku haqilen ŋa, haqilen xoore ni moxo siri. Alla da ku haqilen ŋa, haqilen xoore ni moxo siri, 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 siri. Sere ya ni, a jaatine fare ɲaxalun suru ɲa ni, sere menu ga ni Alla kanna xooro ŋa. Wa tonŋun koŋe, a ɲa haqilen toxo ken di moxo sa. A ma duŋe fiyo i nene nan putu na gare koni. Wa sumpu sonnana xoore ɲa yira ken ko a maxan kuto nanti a tuyi ti sumpu sonne ŋa. Wa saraxan bakken xa, Alla da kite lungundi ken di. A ɲi saraxan bakke ɲaana moxo siri, a ɲi saraxan bakke ɲaana moxo siri siri. Zeynabu bint al-Harith, a ke ɲa aya be ga suratu Ahzabi di, o ga ra aya nuku minu xara suratul Ahzabi, an ga ni xara tasu, an na tu nanti yan xa do ke xara batten ŋa. Ke ŋa Zeynab bint Jahshiya, a daga fati Umar bun Khattab khilafaxu ŋaxati ɲi. Umar bun Khattab khilafaxu ŋaxati, a fati ken ŋaxati ɲi. Hijiran sina 20 di. I woni ti 21, a ga fatini ken na ɲi a wu ŋa 50 a do sino 3. Alla ga nuŋi bakka o mama xa, ke ŋa ni Zeynab binti Jahshiya radiyallahu anha. O ga dan ke ŋa, o na ri kiɲe fare ɲa xitanayi, ke ɲa ga ni yaxalin segundi ŋa, ken toxo ɲa ni Juwairiyata binti al-Harith. Juwairiyata, ken ni fare ɲa ke ɲa mu'minun ma, a haba toxo ɲa ni Al-Harith bun Abi Dirar. Al-Harith bun Abi Dirar, ken le ɲaxare ɲa ni. Ha, ken biren ŋa, a ga bakka, ken biren ŋa tini ŋa ni, noxo be ŋa ni Al-Mustalaq, Bani Al-Mustalaq. Ken biren ŋa, a ken bakka no ɲi. A ma toxo ɲa ni, ken biren ŋa, a ma, o nanti a haba toxo ni koy, Al-Harith bun Abi Dirar. Ken biren ŋa, a qabila ɲa ni, ken biren ŋa, Bani Al-Mustalaq ke. Faren da ke yaxare kita, ken biren ŋa, komon ka cuɲe di. Ken biren ŋa, i ga daga Bani Mustalaq gajaŋe ŋa. Bani Mustalaq gajaŋe. Nu ken ɲa ga xil nanti Al-Muraysi'. Ken gajaŋe noxon di, fa hijira sina 5ndi ɲa ni, yaxare ke ga rage, o nti sina 6 ndi. Ken biren ŋa, yaxare ke ga rage. Gajaŋe ŋa ɲa, sero menu ga rage, a ke lage kuɲe di. Yo, xa da ɲi sere ya ni, a haba, ke ŋa ni Al-Harith bun Abi Dirar ke, ken jaatene Bani Mustalaqi soro xoro ɲa di. I soro xoro, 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 a jaatene kuɲe di. Bal i gajaŋano ɲi me kananke, ke ɲa ni a habay. Ke ni sere xore ɲa ni, sere xore lemme ɲa ni. Yonka, gajaŋe ŋa ri, a rage kaccu ŋa. A rage kaccu ŋa. Ke yaxare kundu, ke ɲa ga ni o mayi, Juwairiya. A ga rage kaccu ŋa Bani Mustalaq, taxandinde ɲa. Taxandinde ɲa. Taxandinde ŋa ɲa, a ken daga kemu, taxan humi menu ga rage, komo be menu ga rage, i ga taxandi, a daga gemu ko, a daga gemu humi menu Sabit bun Qais. Sabit bun Qais bun Shammas, a ken daga gemu ken ɲa sada ŋa. Ken Juwairiya yi. Juwairiya ɲi sere ya yi, sere xore ɲa ni. Nanti n toxo komaxu ŋa, ken na xota da ŋa ni. A wari ŋa komaxu ŋa fiyo, fiyo, fiyo. A da muru Sabit bin Qais bin Shammas maxa, a na haqqe ko. I na tugene hore, ken toxo komaxu di. Ayi, ken toxo komaxu di. A haju ŋa xalisin pakke be, ken ɲa xilanti mukataba. A na ken ko, i na hera ya ken xalisin ya tuga da ŋa ni, i nda ken tugene ya hore ŋa. I gemu haqqe di, a nda ken tuga, Sabit wa killen kinnayi, a na ɲa hore ŋa. Ken na ɲi a silamaxu. I gemu hori, nan tana ken tuga. Yonka ken xalisin ta kitena ken maxa. A daga demayi muri Alla faren ne ŋa ni. Ken ni Juwairiya yi, radiyallahu anha. A daga demayi muri Alla faren ne ŋa ni. Alla faren da dema. A daga katu nan bugu, ken biren ŋa, i kama ɲo ke maxa komaxu ŋa moxo be mbe. A nda tuga ken na xannen poro, a na ɲa hore. Ken deme noxon di, Alla faren da koyayi, a ga ni a ga mulla na lo yaxu ŋa yimme, ba sinta gira wa yaxini. Ken lunŋa yaxare ke moxo siri, ken biren ŋa sere xore, ken biren ŋa a nan xawa lo nuxu xore ɲi. Faren da dema na kebe mbe ga mura maxa i kamannen banŋe na ken tuga da ŋa ni. Ken palle, faren da a yaxi. A da ɲi faren da silamaxun koyayi, a silamaxu, ken biren ŋa faren da yaxi, sallallahu alayhi wa sallam. Faren ga da yaxi, faren da a jukkundi moxo siri, bari a ga rini Madina, comme a ga rini waxati kebe mbe, ken na ɲi a giri kafiri ɲone na li, a ma xoro silamin do me naxa, a ma xoro silamin do me naxa. Yo, xa ga ri wucinde ke noxon di, Faren da dina ke koyayi, na a ga do fare ɲa kuku batten ŋa keta, i da xaranŋundi moxo siri, a da higge be famu batten di. Ken da ŋa ni, a di naxanen sitini jonkoyi Alla n pinŋa moxo siri siri. A xa ɲa sere ayi, fare ɲa kun sere be ga cuwiti sumen po gabe ŋa. Wurondi, wurundin salle, a da ken po gaben dabari. Ma waxati ɲogono ŋa, kota yogo fare ŋa ri na ɲi juwan kota ŋa sumunten di. Fare nda tere nanti, yala, an da kota sumu ke kane ba ti ayi. A da xuma sumu a ti ayi, a ti ke ŋa nan sumun kutu. Ken di sere ani, a tuwiti sumen ŋa moxo siri, a tuwiti Alla n batten ŋa moxo siri ŋa. Alla faren da yaxi ke moxo di, ken bire a ɲa n pallaxe ni Thabit bin Qais bin Shammasi maxa. Yaxu, ko maxu ŋa. Ken bire ŋa faren da dema na koy ki tuga da ŋa ni, ken pallen na yaxi, radiyallahu anha. Ken ni o ma humen be ga ni Juwayriya yi, a xisan ni ke yi. Faren da yaxi hijiran sina tumundi ɲa yi, ken bire ŋa Sha'banu ndi, ken wurungurane. Bani Mustaliq gajaŋen palle, faren da yaxi ke xaso wurunguranen di, hijiran sina tumundi. Radiyallahu anha wa ardaha. Ken bire ŋa ken xa xisanu gillun ni, yon xoro wa honne konni ke moxo di tanni, ken bire nan dangi kati xisanu kuttun ŋa. A ga fati waxati be, a fati, ken bire ŋa, hijira, ken bire ŋa, 50 ndo sina tumundi ɲa yi. Awa, a fatiyen do, o ma Aisha fatiyen nan tinto me. A fatiyen do, Aisha ti fatiyen, a da wun kita moxo siri. Ken bire a fati ma hijira 50 sina tumundi ɲa yi. A fatiyen do, o ma Aisha di, a fatiyen nan tinto me, radiyallahu anha wa ardaha. Wanda bu ken ŋa, o ga ri ni yaxare be be, ken ni Ummu Habiba yi. Ummu Habiba, ken di, o ti, o ga na dangi Juwayriya xisan ŋa, o ga ken yaxare be be yaxarin kabundi, ken ni Ummu Habiba yi. A tuyinten nanti Ummu Habiba, yo ga toxo ɲi me ni Ramlatu yi. I na ti fare ɲa ke Ummu Habiba, Ummu Habiba, a toxo ɲi me ni koyi. A toxo ɲi me ni Ramlatu yi binti Abi Sufyan. Abu Sufyan, Sakhr bin Harb ke, ke be be ga Makkanko ku xirisen ŋa, o da xisa gabe gabe koni, ke le ɲaxare ɲa hay ke. Ke ɲa ga ni Ramla binti Abi Sufyan. Ramla ke a haba toxo ni Abu Sufyan yi, radiyallahu anhum. Ama, ken toxo ɲi Safiyatu binti Abil As bin Umayya. Ama toxo ɲi Safiya binti Abil As ibn Umayya. Ke Ramla, Muawiya bin Abi Sufyan gida ɲaxare ɲa ni. Muawiya, al-Khalifat al-Rashid, al-Khalifa, Khalifatul Mu'minin, Muawiya, ken gida ɲaxare ɲa hay ke Ramla kundu. I su haba ni Abu Sufyan, Abu Sufyan le muɲeni. An ga ti a xitana no ŋa, ken toxo ni Utba, ha? Ken toxo ni Utba bin Abi Sufyan. I do ke yaxare su, i su ken bire ŋa, i su haba ni ke yi, i su ken bire ŋa a xinu ɲeni. Ke Ramla binti Abi Sufyan radiyallahu anha, a ken ni fare binti ammi ɲa ni. A do faren su bakka noxu baane yi, faren patuni lemme ɲa ni. Sere su nta Alla faren ɲaxundi, sallallahu alayhi wa sallam, faren yaxare be ga ntinta sumpun karanŋa nan xote ke yaxare. Ke ga ni ke Ramla. I ti ni ke yaxare a do faren nan tinta dina nta yaxun su komanten ŋa. An paqilen toxo ken ni. Ke Ramla. Ke a do faren nan tinta moxo siri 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 ŋa, dina nta faren ɲaxun su komanten ŋa. Wa yaxare su nta Alla faren ɲaxundi, xunben be huttanpon ga da ke yaxare huttanpon baga gabono. Huttanpon gaboye. Ke yaxare a huttanpon nan pungu, faren ɲaxun su komanten huttanpon ŋa. An da fam. Tayyib. An ga to dangay halle o da yaxare go kono ŋa, o ti walima ŋa, a kiɲa walima nan pasu yaxarun su walima ŋa. An paqilen ken di, o da ken kanda sasa kundu. O ti ken ni Zainab binti Jahsh. Yonka, huttanpon gaboye, na xalisi nga bello a huttanpon di, ke yaxare a huttanpon nan punga su komanten ŋa. Ken ŋa ni Ramla binti Abi Sufyan. Wa a do faren xa ntinta sumpun karanŋa, nan xoto faren ɲaxun su komanten ŋa. Ke yaxare, a bange kati silamaxun ga ri ni ya, kati faren ga ɲaana annabi ɲa bange kiɲe. Wa silamaxun ga ri ni waxati be, gili silamaxun ga ri tanni a kilo silamaxun di. Kinne ya xoro a ro silamaxun na toxo faren toxo Makka. Fare nga ɲa annabi ɲi me sere hano be menu garo a ken jaatene kuɲe di. A yaxi igo yogo ken toxo ɲa ni Ubaydillah bun Jahsh al-Asadi. Ubaydullah. A yaxi ken ni a kiina toxo ɲa ni Ubaydullah. A do kiine ke suro silamaxun di Makka. Makkanko ŋa ra xote be ɲa na silamaxun ŋa, na silamaxun gaja, xote be ga kite, ken bire kunda xote mu ken xote di. Silaminu ŋa wuru Makka, nan da i di diina ŋa daga Habasha, a ken di kiina i di batte ŋa i bugu nan daga Habasha. Ken ŋa ni Ubaydullah bun Jahsh al-Asadi. A di dan ke yaqqe, ken bire ken ŋa ni Ummu Habiba Ramla binti Abi Sufyan i bugu dome. Ken ni fare ma yaxanana. A yaxante ni ke yugo. I ga daga no ŋa, ni toxo no ŋa, ken ɲa ga ni Habasha yi, a kiina ke, a daga ri murtini silaamaxu ŋa. A da ɲi yaxare ke da ku yogo ŋari, ken ga ni Ramla, Ummu Habiba bint Abi Sufyan, a di mu kuyini kota yogo. A ga di kiina ŋari maxankuto bedi, ŋari maxankuto bure ɲeni, maxankuto ŋari yange ɲeni. Ken da yaxare ke sunundi moxo siri siri, ken da yaxare ke sunundi. A ga giri, a toxo kiina korosini, a toxo kiina korosini, a toxo kiina korosini. Ku ke mbe ga ra ŋari ku ke da lasama. Yo, nxa hilla gare ŋa, n digame dohondi, a xisan gille ɲani, yugo ke lagare murtini baka silaamaxun di. Na lo wa nasara diinan di, na ɲa chrétien. Yaxare ke bara. Yaxare ke toxo diinan kamma, a ma duŋe few, i ga baka silaamaxun di. A ma duŋe few, i ga baka silaamaxun di. A toxo ke moxo di, a wa Habasha no ŋa, a wa i diinan kamma no ŋa, a wa kimen be ga ni humen be ga ni Najashiya, a wa ken xali handi. Bari i ga wurti diinan ŋa, i daga no ɲeyi, i daga no ŋa, ken bire ŋa, i su ko manten xali hanti ɲi kiyayi. Biran be kiine ke ga murti baka silaamaxun di, awa, a do kiinen sanqime. Ken bire ŋa, ken ma duŋe baka i diinan di. A ken toxo, ken bire ŋa, Najashi, ken xali handi. Ke toxo Najashi, ken xali handi. Ma waxati be, Fare sallallahu alayhi wa sallam, a ga ɲi Harun kayini telle. A ga da Harun kayi, a ga ɲi kama letron saka tunga ɲunga waxati be. Hijiran sina ɲerundi, xasannen di. Xasannen di, ken Muharram ŋa, Faren da Amr bun Umayyah ad-Damri, a da ken letran saha kati Najashiya. A letran saha kati Najashiya. Na xiri kati silaamaxu ŋa, na silaamaxu moxon ka dangani. Ke yugo ken ga ni Amr bun Umayyah ad-Damri, a do Faren letran da, o da ken ko letran nu ŋa yi xaranŋe waxati, o da ke yugo xisan ko no ŋa. A do letran ga daga kati Najashiya, Najashi le duŋe silaamaxu ŋa. Ken ga ɲa, yugo ke da yaxare ke, ken ga ni Ummu Habiba da muru Najashi maxa, nanti Faren ŋa a mundu yaxu ŋa, a na yaxindi Faren ŋa. Bari a ken ken bayi Najashi ya xali handi keta, a ga Najashi xabilan a xali handi keta, ken bire a da muru Najashi maxa, a na yaxare ke sagandi, wa ga na sagi na doruna bara wa yaxini Alla Faren ɲimme sallallahu alayhi wa sallam, an ta toxo ken bire ŋa lasamedi. An ta toxo lasamedi. Ken bire ŋa, a da hiye muru Najashi maxa. Wa Najashi duŋe a dangani ken ŋa. Najashi duŋe a dangani ken ŋa. Najashi da a yaxindi Alla Faren ŋa, sallallahu alayhi wa sallam. Wa na sere saxa kamma, sere be ga tella cunci Alla Faren ne ŋa ni, sallallahu alayhi wa sallam, ken ɲa Shurahbil bun Hasana. A da Shurahbil girindi, nan daga cunci ma Madina Alla Faren ŋa, sallallahu alayhi wa sallam, na a huttanpon kini a yi. Ken bire ŋa, a huttanpon nan ga wudi nan ta yaxarun susu ko humante n huttanpon ŋa. O maremu, ke yaxare, a ɲi yaxarin siri a yi moxo siri. Wa sere ya ɲi a ma sanganti diinan ŋa fiu, fiu, fiu. Diinan ken sangi ma ya maxa, wa an ta sere su yaxi hayini diinan xibarin. Ke yan sigi a haba yimme, Abu Sufyana, waxati be Makkanko ga da Faren jamba. Lahidu xanne be me ga ɲi Faren do Makkanko naxa Sulhul Hudaybiya ndi. I ga bugu nan daga kahu xabila yogo na Faren soron kari. Ken ɲa ga ɲa Fatihu Makkan sababun ŋa. Fa i ga kanu, i ti Abu Sufyana yimmen giri, a nan daga Faren ne ŋa ni, a do Faren nan cehe. Wa na muru Faren maxa, Faren na lahidu ke be ga no, lahidu ke na kurumbantaxundi, amma a ɲa gajaŋi do mena. Faren, Abu Sufyana giri Makka, ni jonkoyi Madina. A gari a re ɲaxare ɲa hayke, a yi mimmere ɲaxare ɲa hayke, a yaxinten ga Alla Faren ŋa, sallallahu alayhi wa sallam. A gari a turongolle ɲa, o do ke xisa konni, ken bire ŋa, o ga sehe waxati be, Fatihu Makkan kamma, o da xisa ke konno ŋa, a timmanten ŋa no. O da ko ken ŋa xati a nanti a gari, a tolonŋo soro mani me yi, a nda kati sere su kunna sagandi. A da kati Abubakar Siddiqi, a ma yi lora kite ken maxa. A da kati Umaru, lora kite ken maxa. A da kati Aliya, Aliya digan xanu na no honne. A ti da ɲa Ali ken digan xanu ne ni, o xa Ali xa ma kille kine. Nanti Faren ke, Faren ba ke, Faren butu a hikidi. I kulla nti da xiron hikidi. A ga da Faren jambo kula kenta hikidi. A ga da sami, a da kati me yaqqe ke. E yi mere ɲaxare ŋa, ken ni Faren yaqqe ke. Ken ɲa hayke yaxare kundu. Ummu Habiba, Ramlatu binti Abi Sufyan. Abu Sufyan mere ɲaxare, kati le ɲaxare ke. A ga da kati le ɲaxare ke, a ga ro, Faren gujan ga boyini, Faren texen ga boyini, a ti taxun texe ke yi. Le ɲaxare na gujan kiri bakka wuri. A ti keni Alla Faren taxura ɲa, keni Alla Faren texe ɲa. A ga da gujan ke gusu, ken digi habe ke. A tuyi habe ke nanta a butu. Tanda gujan kiri bakka ke a wure. Ni mere ɲaxare. A ti, n ke ma guja ke Hasan da ŋa nde. Yo, a ke guja ni Alla Faren guja ɲa. Ke texini Alla faren texini. Ken biren ŋa an ta xawa kafirin taxu ken kamma. An ke binna kafira xo ɲa di. An ke na hilla kappa xo ɲa di. Hilla kappa nan ta taxuna Alla faren gujaŋa. Sallallahu alayhi wa sallam. Ke yaxare an da ken dabari. Amati hayo ŋa taxuna Alla faren taxuna ŋa fe, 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 fe. A da xiri baka wure. Gele ke ŋa ɲa Abu Sufyan nanti ke dina. Ke dina ni dina sabatinte ɲi. Hara ɲi mere ɲaxare. A ga na dina ke famu. An na tu nanti, an ta duɲa nangani, an na tanga ti dina ŋa de. Ke ɲa si yaxare ke tuya nanti dina ke, an ta sanga nti ke ŋa few. Wanta sere su yaxe hayini ken di. Hara i me haba. Na to hilla kappaxundi, a ma duŋe few. An ta Alla faren gujaŋa, Alla faren texeŋa i konpeni. An ta taxunu, an paba, an taxunu konpe yo, Alla faren texe, an ta taxunu ken ŋa de, an ta taxunu ken. A da yaxare ke a ɲi sere, a da hadisu ŋutu Alla faren maxa ni hilla. Biran be watiye ŋa da yaxare ke kita. Biran be watiye ŋa da yaxare ke kita. A da Umma Aisha xiri. An fati Aisha kani. A da Aisha xiri. A ta da ŋa ni Aisha, hinu ɲoni n gira ken naxa. Ti na go me kille maxa. Yaxaru ga yugu bane maxa. Ay, a ga walle me konturunŋa. A ga me sorini. Hinu ɲoni kun ŋa walla ga do me naxa. Kun dangi n gira ken naxa. Ti na go ɲani. Yala Aisha, an ga yampani maxa ba? Kallen kiɲin ke de, n ke daga n ten pay. Yala an ga yampani maxa ba? Hinu be menu ga dango do me naxa. An yampi maxa ba, ma ma yampa? Aisha ti ɲampa maxa ti Alla. Ho ho gin kiran ken naxa ɲampa sudi. Wa ŋa Alla ɲagana, Alla na ɲampa kiran ken su ko humante maxa. A di xanne to Aisha dangani. A ti, e Aisha, an di n ke ɲaxalindi sa. Elli Alla ga na ɲaxalindi, xo an ga ɲaxalindi moxo me, an ga ta ɲampi maxa. Ke ɲaxali sa, kappen xote. N gira n ke yugu bane maxa kappen di, kappe xoten ni. An ga ti n gira ŋa an ɲampi maxa, e an di n ke ɲaxalindi. Sarrakallah, ar na ɲaxalindi, xo an ga n ke ɲaxalindi moxo ke be n be kundu. Ke ŋa ɲa, a yille haren de ne katu Ummu Salamata xay. A da mura xa maxa, xo a ga da mura Aisha maxa moxo be n be. N gira n ke yugu bane ɲa maxa, ti na xo xoten ni, hinun dango do me naxa. Ewa, n ke kallen kiɲin ke de. An na yampi maxa ti Alla, yala an ga yampani maxa ba? Ummu Salamata da Aisha xalle ke me ka dangani. Ho ga dangi n kira naxa ɲampa su ko humanten di. Wa ŋa muru Alla ma Alla ga ɲampi n kira ken su ko humanten ma. A ɲaxali ti ken xay moxo siri. A duwa i dangani. Ken palle, Ummu Habiba a ri fati. A fati hijira 40 nu sina naxatandi ɲi. Ken na ɲi a ke ɲi me a wullato. A wun kiɲe 72 ya. Alla ga duŋe bakka maxa na o da kahu arjanna noxon di. O maremu, ke ya ni Ummu Habiba xisa ŋa o ra ga honne be konna di. Yaxarun tammundi, ke ɲa ni Safiyata bint Huyay bun Akhtab, ken biren ŋa Yahudiyan ke ɲa ni ke yaxare, a ɲi Yahudiya ŋu ɲa nan xaso. Yahudiya yaxare ɲa ni katti a ga ro silamaxun di. Ke yaxare o da xisanun po gabe gabe koni, ken biren ŋa gajaŋu be menu ga dangi faren do, ken biren ŋa a soron do me naxa Xaybara gajaŋun di. A yinme toxon ni Safiya, a haba toxon ni Huyay bun Akhtab. Ke Huyay o da ke xisa gabe ko nan dangi. Ke Huyay ni, ken biren ŋa Yahudiyanun xilisi xore ya ni ke. Wa i tuwana ɲa ni. Ke a haba ɲi tuwana ɲa Yahudiyanun di. Wa a xaranŋunte ɲa ni. Wa a haba ɲa tu nanti Alla faren ni Alla fare ɲa yi, gira ga ma ɲa Alla fare, bara da xara Yahudiyan kitabun di, na tagumanci su ga koni, a da ho ŋari a di su ga Alla faren ŋa. Yonka hasida ku ɲa n siga ga ma ro silamaxun ti bari, faren ɲa Arabe ŋa, a ma ɲa Yahudiya yi. Ken na ku to kina baten. Ken di, o ra ko mo a haba ni ke guwa, ken ɲa ga ni Huyay bun Akhtab bun Shu'ba. Aha, ama ken toxo ɲa ni Barrata bintu Sumawil. Ken na ama toxo ɲa. Barrata bintu Sumawil. Aha, ken biren ŋa. Safiya, katti a ga yaxini Alla faren ŋa, katta ga ro silamaxun di, a yaxunte ŋa ɲi igu hana hana be n be, ken toxo ɲa ni Sallam bin Mishkam. Ken palle, a daga yaxi igo tanay, ken toxo ɲa ni Kinanata bin Abil Huqayqi. Ke woni suga na ɲi. Wala ke Kinanata karamoxon ko, ken biren ŋa Xaybara gajaŋen di. Sere a ɲi ke goyi, ke ŋa ni Kinanata ki, sere sage a ni. A karamoxo be n be Xaybara gajaŋen, o da kun koni. A xisan timmanten ŋa no ŋa. Ken biren ŋa, a kin kara halle, ken biren ŋa, yaxare kara ye, komon kaccu ŋa. Ke ɲa ga ni Safiyata bint Huyay bun Akhtab. A kina toxo gajaŋen di, ke ŋa ni ke yugo yiku. O maremu, aywa, Huyay bun Akhtab, o nanti keta, a re ɲaxare ke, ke ŋa ni Safiya yi, a yaxinte ŋa yugo ke be n be a toxo gajaŋen di. Ken da ɲi, a haba yinme ke ŋa ni Huyay bun Akhtab yi, o da ko nanti, sere a ɲi, a xaranŋunte ɲa ni. Yahudiyan tuwana ɲa ni. A ken baro silamaxun, wo tan su ita hasida xun bane ɲi. Hasida xun bane, ken bane da ko. Bari, a ra Alla faren tagumancuntu. Nan sama ken kane, Huyay gida ɲi no ŋa. A axi ɲa ni ke ŋa. A do ken su na saxe yi. A do ken su na saxe yi. Ken toxo ɲa ni Yasir bun Akhtab. Ken pulanda katti Alla faren ŋa, faren ŋa ri Madina. A da ɲi Alla faren ŋa sehene. A ga faren terinka na terinka na terinka. A saga daga kati soron ŋa. A ti soron da ŋa ni, wallahi, n ke daga i go i go terinka. A xa ga i sere be terinkana, nan ta warini. A xa ga xibaru muku, a xa ga hin terinkana, nan ta warini. A xa ga ya xara kitabundi. A ri de, a hay kiterenŋa. A kitabun ŋa ta manti su koni, i su ko mantenŋa. Wa xoronto kida batenŋa, wa kisini. A ga ra ken ko, a axi ke ken ŋa ni Huyay bun Akhtab ya, a giri. Ken ŋa ni Bani Nadir xisen ŋa, a xa daga kati Alla faren ŋa, a tawuna Alla faren terinka. A ga terinka na terinka na terinka, ken palle a giri. A daga kati soron ŋa. A ti wallahi min ke an kara, n ke ranta ke go xonna go ŋalla. A gida ta daga ken ŋa ni Yasir, Abu Yasir ya. A ta daga ni, a ti maremme, maremme. Maxan kuta ke hidde, tunŋu ŋa na bange o nto kida batenŋa. Maxan kuta an ga halakini. Xoye de xanne toxo a da ŋa ni. A ti wallahi, min ɲonki ŋa n bogu, n ke ta, n ta to kina batenŋa ke bane kendi. Shaytan da sankundi. Tagman cucu ŋari halle. Maniya, i kundo Arabu ŋa me futu futu ŋa, annabi ɲi mbogi kundi, i kun ŋa mure ni kun kane kita. E wa kinta dumen. A toxo ke moxo a di, ken fitina lono keta, a kin ken Alla faren kontru ŋa, a na Alla faren konna wo ɲeyi, ken bire ŋa, o da ke ɲime xisanun ko, o nta xasanu kun ŋa xadi, ken ŋa xasin toxo maxa xadi. Yo, n xa o ga mure no me no kunne, kun gajaŋo me menu ga ɲi faren Yahudon naxa, ayi wa ɲa Xaybara gajaŋe ke. Xaybara gajaŋe ke, o ɲi sere ken kamma. Ken gajaŋe xa be mbi o ga da ko nan xaso de. Ken gajaŋe noxon di ya ni, ken bire ŋa, ke yaxare. Ken ŋa ni o mayi Safiya bint Huyay bin Akhtab. A da ɲi a maɲo ɲa ni, a yaxi ke yoyi. Ken ŋa ni Kinana tay, ibn Abil Huqayq. Kinana to toxo gajaŋen ti. Ya Kinana ta kari. A kara kan moxo, o da ken timmanten ko halle. Yaxare ke rage ken ni yeti. A ga rage, a kahu komon ŋa, komon kaccu ŋa ro humbe mbenu, i mana goru ŋa, a kahu kun ŋa. Gajaŋen ga ɲime, i go ɲono ŋa ken toxo ɲaŋen Dihyata bin Khalifat al-Kalbi. Ken li kati Alla faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam. A ti Alla fare, n ke ri ya an na kon yaxare kini ŋa. La ɲaga an na kon yaxare kini ŋa. Ke Dihya, ke ni igu harampare ya yi faren sahabanu yi. Malaka Jibril na yanqana kammundi, a ɲi duɲana ke yugo, a yi na li kati Alla faren ŋa. Soro na ŋa ta na ti ma Dihya na to Jibril ani alayhi salatu wassalam. A li kati Alla faren ŋa. Dihya li kati Alla faren ŋa ti i la ɲaga a na kon yaxare kini ya. O so gajaŋen paxa ɲime, komen gaben kite, ken bire kati ko ŋa ɲaana a na yaxare bane kini ke. Faren ta da ŋa ni, daga, an ne hayi, an ɲime na tumbare bane daga, kumollen bane wutu. Dihya giri Alla faren ŋa, faren da lahidu ŋa daga, an ga na ho wutu nda ken kina ŋa. Faren xa ta digame ko ne ga ken corini. Dihya daga, a da yaxarun payi, a di hayi, a di hayi. A ga da ken ŋari, ke gemunten ŋa ni moxo be mbe, a harampare ŋa ni moxo be mbe, a ti kena ke yi. Iyo, i kena ke yi, a da wutu. A ga da wutu halle, wucce ga ɲa, faren ke nda killen kene. Soro li kati Alla faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam. I ti Alla fare. Dihya, an da Sofiya kin Dihya ba? Fanti ŋa lahidu ŋo tinta an daga, an da hume men ŋari. A ga ni kito hume men ŋa kin kinnai. Awa, a ga ni kito ɲame wala kine. I ti fara ma ken, ma ken ke. Ken ta xawa Dihya maxa. Sofiya, a haba ni qabila ke xirisen ŋa. A haba Huyay bin Akhtab le ɲaxare ɲa hege. Huyay bin Akhtab ke de. Ken le ɲaxare ɲa heki. Wa a kiina, Kinanata bin Abi Huqayqi, xa ni Xaybaranko gajaŋanun xirisen ŋa no ŋa. Sere xora lemme ɲa ni, sere xora ɲaxe ɲa ni. Wa Sofiya yimmi mike, yaxare ke yimmi xa, Yahudiyan do me naxa, yaxaren xirisen ɲa ni. A bangen su ni sere xore ɲa. Alla farugu woni haqarla ŋa ni kebe mbe, an da lahidu ŋu tonŋu ɲa ni ke ŋa. Yonka, ken xawa ɲimme a maxa. An ke ŋa na ke yaxi lenki, Yahudiyanu ku su ko humanten da wa ɲa sabu, kira ɲa sabu, Yahudiyanu ku an konna ko kebe mbe, silamun konna be gi maxa, a ga sagene halle. Wa na ha gabi gabi wayi, a ga ɲimme maxa. Yo ga digamun ko Alla faren na ko, na ko, na ko, fa Alla ga da famun. Faren da Dihya xiri. A ti Dihya, yo ken bire ŋa hiɲa ke moxo wa di, nda lenu nanti an ga na hume mbe, an kite ɲi hume na ke kinna ŋa. Yo ga hiɲa ke moxo ti. Ken di, daga hotana hayi, an na ke wara. Dihya ga i mere hin famu, tunŋu ŋa na koni, haqilantin su wa famun. Dihya i mere hin famu, ken bire ŋa a da hiŋa, a da famu. A daga hotana muru, na ke toxono ŋa. A da hotana muru, na ke toxono ŋa. Ken ŋa ɲa, Alla faren da yaxare ke yaxi. Ken di, Abu halle Kinanata maxa, a yaxi Alla faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam, gajaŋe ke halle. Faren da a xannen poro, ken pallen na yaxi sallallahu alayhi wa sallam. O maremu, o di mu ke yaxare xisan timmanten konni, ken bire ŋa, biranbe, faren ŋa yi gilli Xaybara nan sage, o ra timmanten konno ŋa. Ken bire ŋa, o ra nta xa sage na su ko humanten ŋa, yo n xoda xanu o na honne ka a xisandi, o ga ra honne ko yaxarun ku su ko humanten xisandi, moxo be mbe. yaxare ke a toxo Alla faren palle, sallallahu alayhi wa sallam. Maga telle fati ken biren ŋa hijiran sina 7ndi. Muawiya ibn Abi Sufyana xalifaxu ŋaxatin ŋa. I da bulu Baqi'a xaburankan ŋa, Alla ga duŋe bakka maxa, radiyallahu anha wa ardaha. Yaxarun 11 ndi. Ken ɲa ni Maymunata bint al-Harith. Maymunata bint al-Harith. Ke Maymuna, Alla ga duŋe bakka maxa, faren ɲaxe ɲa ni. Maymuna, a ken ni Ummul Fadli gidan yaxare ɲa yi. I su ni Al-Harith renmu ɲa yi. Faren da ke yaxare yaxi, ken biren ŋa xasanne, ay, naxan xasu ɲa di. Zulqa'ada ken ni naxan xasu ɲa. Xaso me ga samene banan xason kani. Woti Zulqa'ada, soninko nti naxan xaso. Ken ni faren da yaxi naxan xasu ɲa di, ken biren ŋa Umratul Qada an sine. Hijiran sine ɲerundi. Faren da yaxi, ken biren ŋa a ɲa n palle nan bugu, nan luguta namu ŋa, nan bugu namundi. Ken biren ŋa, harande ruwa ɲi ŋa ko nanti faren da yaxi na toxo namu ɲa di, yonka, ke be n be sahante ŋa ni, ma hoge sere be ke be kama ken na nanti faren da yaxi, a ɲa n palle nan bugu namundi, ki sine ɲerundi ay. Ken biren ŋa, ke yaxare, ke ŋa ni o ma be Maymunata bint al-Harith, ke a ni faren yaxan 11 ndi ŋa. Ku a ni yaxaru 11 be n benu Alla faren ga di yaxi, sallallahu alayhi wa sallama, i birantaxun noxon di. Wa faren da kuwa, a ro tu kuwa, a da kuwa halla. Ku yaxaru 11, o ra ku moxo be n be, soro hilli wa di, kun fati faren birantaxu ɲa yi, sallallahu alayhi wa sallam. Sere be n benu ga ni kun ŋa, ken ni o ma Khadija, radiyallahu anha, a do Zainab. Ha? Zainab bint Khuzaimata al-Hilaliya. Ummul Masakin, ku yaxaru hilli, ku an fati faren ɲi birantaxun di. Khadija, ken fati na faren toxo Makkantaxen di. Zainabu, ken fati na faren toxo Madinantaxen di. Ku yaxaru hilli, ku an fati faren birantaxun di, sallallahu alayhi wa sallam. Ko min be ga ni yaxarun kabiya, yaxarun kutu, yaxarun kabi. Faren fati na kun susu ko humanten toxo bireniya. Faren fati na kun susu ko humanten toxo bireniya. O maremu yaxaru hilli go a no ŋa. Kun yaxaru hilli, faren di muru yonka maro tiya, i ma halle. Faren di muru yonka maro tiya. Yaxarin bane, ken ŋa bakka Bani Kilabi xabilan di. Faren da muru yaxun ŋa yonka a maro tay. Yaxarin pillandi, ken ŋa bakka, yaxarin pillandi, ken ŋa bakka, ken biren ŋa, humen be ga ni Banu Kinda. A ken bakka Bani Kinda xabila ɲa di. I na ken ɲa xiliyatin ti a Juwayniya. Ha, ken biren ŋa ke yaxare, faren da ke xa muru, yonka a ma halle. Ken biren ŋa, kun bane ŋa ken da tange mure ɲa Alla faren ŋa. Bane ŋa faren da tagumance go a ŋarayi, a ga da a ŋari, ken a da xure go a ŋarayi. A xo sahin xure ma hoye faren no xusanta a toxono ŋa a ma duŋe na lutay xadi. Ken biren ŋa, ke ku an yaxaru hilli be n benu faren ga di muru, a ga maro tiya. Kumi menu ga ni tumbar yaxaru menu ga ni Alla faren maxa, sallallahu alayhi wa sallam. Kun xa ni tumbar yaxaru hilliya. Tumbar yaxaren ni ko seren kuma yaxare be n be, texe ŋa dangini an da naxa. Kuma yaxare ɲa ni yonkawa maxa, texe ŋa dangini an da naxa. Silamaxun da ken dagandi yugon dangani, ken biren ŋa horo yaxarun palle, an na tumbar yaxare muru, tumbar yaxare be n be, a wa maxa, an kuma yaxare ɲa ni, yoga sakalle maxo ŋa dangini an da naxa, yoga hara ga ni sakalle maxo ŋa dangini an da naxa, kitu ɲa na no ŋa. A kite ni ya kota nta, a ken nta kota hara wa horo yaxarun naxa. Kota nta hara wa horo yaxarun naxa. Kota be me ga na xo intani, ken biren ŋa Alla wa tellane ŋa ni, yonka hiti nanti kota siginte ŋa ɲa na do horo yaxarun naxa. A kitu ŋa no ŋa, ken biren ŋa kun ni kun ŋa. Kun xa ɲi kuma yaxaru hilliya. Tumbar yaxaru hilli a ɲi faren maxa, sallallahu alayhi wa sallam. Humbe n benu, a ga ɲi, i ga ɲi a jatina tumbar yaxarun ŋa. Wa tumbar yaxaren ŋure kanda ŋa ni sasa. Kun po hanan ni Mariyatu ay. Ha? O ma Mariya, ke ŋa ni Mariyatul Qibtiyya. Ke Mariyatul Qibtiyya, Misra tunka ɲugo. Misra tunka ɲugo, Al-Muqawqis. Wala ke qisan ko nan dangi. Bira me faren ga lettre ndenge kattayi. A lettre ndenge ni waxati be. Lettre nga kiɲe ke kundi, a da faren ŋa, a da lettre jaabi, na faren lettre ŋa, na faren faren ŋa, na doro moxo siri, wa na lettre ke jaabi. Lettre ke jaabinte, faren da, a da kuma yaxare kini Alla faren ŋa. Kiɲe ni ke Mariyatu Qibtiyya. Wa ken noxun xayi, a da hotana kini Alla faren ŋa, ken ɲa ga ni baxalle. A da baxallen kini Alla faren ŋa. Ken bire o da o sihi kun kamma nan xaso. Ken bire ŋa ken Mariyatul Qibtiyya, ken ɲa hayke. An da faamu. Ken bire ŋa ken Mariyatul Qibtiyya, a ken ɲa nda faren le ɲugo Ibrahima sara. Faren le ɲugo Ibrahim, a fati a tugunne ɲa. Fati a tugunne, emrenga, ke, a mani kiyai. Kene fa watini fare lemun ni, lenyugu sikki. Lenyugu mpilli kun mani o ma Khadija yi. Lenyugu bane mani kiyai, Mariyatul Qibtiyya radiyallahu anha wa ardaha. Aha, radiyallahu anha wa ardaha. Ken biren ŋa, yaxarin pillandi be ga ɲi fare ma tumbare yaxare, ken toxo ɲa ni Rayhanata binti Zaid. Rayhanata binti Zaid an-Nadariya, yogo nti al-Quradiyya. A ken xa ni Yahudiya yaxare ɲa yi, yogo me ŋa, yogo nti a bakka Bani Nadiriya, yogo nti a bakka Bani Qurayza. A ke lage, Bani Qurayza gajaŋe ŋa ɲa kacce ŋaru hu min benu yi, komo min benu yi, a ke ŋa n kite kuɲe di. A ken sembe Alla fare ɲimmi sallallahu alayhi wa sallam, ken biren ŋa, taxandinde nda ken sembe Alla fare ŋa, fare nda ɲa i tumbari yaxare ŋa, na ka hu Mariye. Aha, ku kundunu, kuni faren tumbari yaxaru ɲa yi, ken biren ŋa. Hari yande yogo ŋa tini, ke yaxare kundu, ke Alla, ke Rayhana ke, won na jatini faren ɲa kuɲe di. Nanti faren da ke xannen poro na yaxi. Won na ke jatini faren ɲa kuɲe di. Yonka, yogonu xa na jatini nanti faren ma xannen poro. A ma yaxi. Yonka, a ɲi tumbari yaxare ɲa. Yo, a ɲi tumbari yaxare ɲa. Ken biren ŋa, yaxaru ku ɲi 11 ke be ga jateya. Yo, ke kundu, ke ma ɲa yaxi, ke ma faren ma ke yaxi. Yonka, a ɲa tumbari yaxare ɲa, texe ɲa do naxa, ken biren ŋa tumbara ku ɲa killendi. Tayyib. Yo, koni ke yaxare ɲi yaxarin parampare ya yi moxo siri. Ke ŋa ni ke yaxare kundu, ke ŋa ni ke tumbari yaxare kundu. Yo, xa koni nanti yaxare tana ɲi no ŋa, ken biren ŋa, Zainab binti Jahsh, nanti ken xa tumbari ko ma yaxare kini Alla faren ŋa, ken ŋa jatini faren tumbari yaxaru ni. Yo, no ken xa koni na kahiya. O man ku an hu me menu ga kite, nan kati ɲuku ke noxu ne. O na lege xa lege sigindi yere, digame lato, ken biren ŋa, o na Alla ɲaaga, ku no ko Alla ga ni sawaba yi, ni baraji ɲi kira ku su ko mante na ŋa ni, xato be nda kita na kiɲa be kira ku su ko mante na. Wa muru Alla maxa, Alla ga no famundo dina ŋa. Fare Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Alla ga na xanu sabatindo ma, no ɲa ta kanu da batenga, ta, no ɲa a sunna ke demandoni, o na muru Alla maxa, Alla ga no ku, no ku maga no ku arjanna. Alla ga no kisi no tanga, no tanga maga no tanga baka jahannaba yimbe ŋa. Alla ga no lagalun surondi, Alla ga no lagalun surondi, ta su ko mante na ŋa. Assalamu alaikum.